On jest takim idiotą, kiedy daje patenty. Pod choinki zapachowe układał prezenty. Jaki testament? Nie ma sprawy. Jezus spisał testament i nic ci nie zostawił. I teraz ręce do góry. Mówi mi to koleś, który nawet nie zdał matury. Nie zdał matury, że on w tej chwili w miejscu na PESEL napisał: to jest Filip. To jest Filip, na maturze z fizyki obliczał masę skilli. I to jest tak, jestem tłusty, wygrywam bitwę warszawską, Józef Piłsudski. Jaki Józef Piłsudski? Na wolno ziomuś jestem tłusty, Józef Piłsudski. Ziomuś, masz przerąbane, jakiego koniu łajzo, bo jesteś kasztanem. 5! Na mikrofonie jest jak Józef Piłsudski, ciągle dosiada konie.